Hosea bung 14. Israel Toupa kianga kik dia chialna. Aw Israel, Toupa na Pathian kiangah kik nawnin, na thulimlouhna ah na pukta hi. Thupha tawi inla, Toupa kiangah kik nawnin, thulimlouhna tengteng la mang inla, a hehpihnain na sangin. Huchiin ka mukte uh thillat bawngtalte bangin ka pe ding uh, a kiangah chiin. Assuria in a hondam kei dia, sakolte tungah i tuang kei ding uh. I khut ua i bawlte kiang uah, Pathiante na hi uh, i chi nawn kei ding hi. Nang ah pabeiten zahngaihna a mu uhi. Israel tunding chiamna. A ginomlouhna uh ka hihdam dinga, amaute a thawnin ka it ding. Kei akipanin ka hehpihna lah a kihei mangta ngala, Israel lakah daitui bang ka hi ding. Lili pak bangin a pak lun dia, Lebanon sing bangin zungkip a ka khesuk ding hi. A hiangte bawkpha dia a kilawmna olive sing bang ahi dia, a gim Lebanon bang ahi ding hi. A lim nuai a tengte a hong kik nawn ding ua, buh leh bal bangin a hong hing thak ding ua, grep gui bangin a pak lun ding, a gim Lebanon uain bang ahi ding. Milim bang ding ka chi nawn ta dia, Ephraim in a chi ding hi. Ka dawng khin a, amah ka limsak ding. Mei lah sing hing bang ka hi a, kei akipan na gah muh ahi. Thukhitna. Kua ahia pil a, hiai thilte thei thei ding, pilvang a amaute thei ding? Toupa lampite a dik a, huaite ah mi diktat a om ding a, himahleh talekte huai ah a puk ding uhi.